Hoş geldiniz. Bir analiz haberiyle karşınızdayız. J'ai déjà eu l'occasion de le dire très clairement au président Erdogan. Je considère aujourd'hui que la Turquie joue en Libye un jeu dangereux et contrevient à tous ses engagements. Doğu Akdeniz'de Yunanistan ile iş tutan Fransa'nın Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Doğu Akdeniz'de Fransız varlığını güçlendireceğini açıklamıştı. Bu gelişmeler üzerine bir Fransa analizi yapıyoruz. Bilindiği gibi Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Lübnan ziyaretinde de ülkeden Fransız sömürgesiymiş gibi bahsetmesine tepkiler yanmıştı. Ülkemizin her alanda karşısında yer alan Macron'un günümüzde hala sömürgecilik hastalığından kurtulamadığı bilinen bir gerçek. Peki ne oldu da Fransa-Türkiye ilişkileri bu kadar geriledi? Biraz da bunlara değinelim. 2018 yılı başlarında Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın Paris ziyaretiyle Türkiye ile Fransa ve İtalya arasında savunma sanayide uzun menzilli bölge hava ve füze savunma sistemi anlaşması imzalanıp ilişkiler büyük ölçüde ilerlese de Macron'un sömürgecilik kafası ilişkileri durma noktasına getirmiştir. Macron ise yeni bir Napolyon olmanın peşinde ve büyük Fransa hayalleri için ülkesini uçuruma sürüklemesi zerre umurunda değil. Fransızlar ise bu adamın tarihe geçme arzusuyla ilgilenmediklerini son seçimlerde Yeşillere verilen destek ile gösterdi. Tarihe ilgi duyan çocukların hayallerinin bir köşesinde hep yaşadıkları coğrafyayı yönetmek olur. Jules Caesar Galya'da bataklığa saplandığı günlerde ne susuzluktan şikayet ediyordu ne de ordunun homurdanışlarından. Büyük İskender 26 yaşında bilinen tüm dünyayı fethetmişti. Ben ise arkamda isim bırakabileceğim hiçbir şey yapamadım diye yazmıştı. Macron'un partisi LREM yani açılımı La Repubblica en Marcha, Türkçe'ye çevirmeye çalışırsak Cumhuriyet ilerliyor ya da Cumhuriyet harekete geçti gibi anlamlara gelebiliyor. Macron ve LREM yani liberal söylemlerle iktidara geldikten sonra bütün politikalarını emperyalist hayaller üzerine kurguladı. Libya bunun en net örneklerinden biri. Libya'da darbeci savaş ağası Halife Hafter'e verdiği desteği zaten hepimiz biliyoruz. Bunun dışında yasa dışı meclis olan Tobruk Temsilciler Meclisi lideri Akila Salih'e verdiği desteği de biliyoruz. Fakat İtalya öyle değil. İtalya Libya'da insani çözüme yoğunlaşıp Birleşmiş Milletler tarafından tanınan Sivil Ulusal Mutabakat hükümetine destek verirken Emmanuel Macron Fransa'yı bölgeyi sömürge valisi gibi yönetecek Hafter'in peşinden sürükledi. Türkiye'ye karşı bu kadar obsesif bir şekilde takıntılı olmasının en büyük sebebi de oynadığı yanlış atların sorumluluğunu Türkiye'ye yüklemesi. Fransa'nın sömürgeci geçmişinin bir parçası olan Fransızca konuşan ülkeleri birleştirme planında bu zihniyetin bir tezahürü. Birleşik Krallığın Commonwealth konseptine benzer bir Frans Copy altında bir oluşum planlayan Macron'a bu ülkelerden de ciddi şekilde itirazlar yüklenmişti. En son Doğu Akdeniz'de ülkemizin karşısında yer alan Yunanistan'la beraber Rafael savaş uçakları ile Kıbrıs üzerine uçuş yapan Macron'un tek derdi Türkiye. Emperyalist güçlerin en büyük adamı olan Macron ile ilgili yeni gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz dostlar. Hoşçakalın.